Kakabsat ko, amin digitoy kapannao, ken panarita, kenin tayo panagsukimat, amin asorsoro. Isu digitoy kakabsatin tayo amwen, ken dawaten iti Diyos Ama manakabalin sa amin, itinan anay, apan nakaawat tayo. Tadigitoy kakabsat, kas napapateg, ngagtaod, kadigiti panpanunot tayo, ngagturong, iti Apo anamarswa. Tadigiti kakabsat, kas ibagbagana iti salmo, bugwan nak iti amin a kinadakas ko. Dito kakabsat, iti napapateg ngayon na ibagbaga nga bugwan tayo, kadigiti panpanunot tayo a dinadakas. Ket ugasan nak iti basol mo. So dito kakabsat, tayo iti gapu iti basol, nayanak tayon adapay lang iti kas may tutop a basol. Isu digiti kakabsat nga bayat itin tayo panagdakkel panagsukimat mamuan tayo kadigiti kay papanan gitoy asasaw. Iti mabasa iti Salmo 64 iti 8. Iti kasta may tublak danto kadigiti metlaeng dildilada iti may busor to kadakwada. Isang nakita tayo kabsat ken kada tayo amirisan tayo kung munasakbay nga intayo agi palawag huno mangisoro digitoy asasao. Tanuad da pakababalawan tayo ken itin tayo panangisoro, isu digita mamuan tayo iti kinapudno. Amin kadigiti makita kadakwada iwing-iwing danto kadigiti ulbodda. So di kita kapsat kas pamanetnek kas intayo suksukimaten no kasano iti panangala tayo kadigiti umiso asasao ngayon tayo pilyon amirisen di kita kakapsat nga nagtaon iti Diyos. Kaya iti Diyos karon iso iti ayak nga agapo kadigiti panpanunot tayo mutlaan ngagturong iti Diyos di kita apamanetnek. Iti mabasa iti Salmo 34 iti 14. Pagpanawam kadigiti dinadakas no diket alaaramaten tayo iti naimbag birew kenyo iti talna ken iso met iti soroten wenno soroten tayo ngakas ibagbagana. So di kita kapsat iti nailanad kadigi salmo kas ibagbagana akanta dagiti salmo. Ngamahan nga kanta kakabsat nga digiti banbanag laeng anay lubungan no diket iti bagbagana akanta gapo itin tayo panagsao. Di kita kakabsat iti ibagbaga akanta nga naggapo iti Diyos gapo kadigiti sombrek kadigiti panpanunot tayo metlaeng ken iti puso tayo anasi ngagturong iti Diyos. Hindi kita kapsat iso kadigiti kapsat ngayon nakipapaabot gapo kadigitoy asasao. So di kita iti naimbag apakaadalan tayo kadigitoy ngayon tayo panagsuksukimat. Iso kay papaabot ko kakabsat iti Facebook ken gapo iti YouTube nga intayo adalin amwen kadigiti kay papanan digitoy kas iti nine spirituan apalawag nga ibagbagana iti nagloryaan ngagturong iti Diyos. So ngagyaman nakakabsat agan anos tayo digitoy asasao tadigitoy napapateg nga kas tanda ken iso iti panakaro pa tayo iti Diyos ngagturong kenkwana inton dumten iti aldaw kapadang isubli tayo iti binulod tayo abiyag ket agyaman iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.